boleh dipertemukan kembali untuk sama-sama kami merayakan sekalian dengan hari ulang tahun SMA Oleh Kota Sorong yang ke-42 tahun di bawah sorotan tema, "Marilah sekarang kita pergi ke Betlehem," dengan subtema "Seperti Sang Gembala di Padang", SMA Aloy bergandengan tangan melangkah bersama dengan semangat sukacita mewartakan kasih Kristus dalam setiap aspek kehidupan. Shalom. Shalom. Dong suara plang jadi. Sekali lagi, shalom. Terima kasih yang sama-sama katong hormati, Koordinator SMU Pala Aloi se-Tanah Papua, yang biasa katong sebut dengan Opa Tanel, yang katong sama-sama hormati, orang tatua semua, sesepuh SMU Pala Aloi Kota Sorong, yang katong sama-sama banggakan, basudara semua, warga SMU Pala Aloi Kota Sorong. Maaf, saya lupa katong punya, ya, basudara SMU Pala Aloi dari kabupaten, ketua tidak ada, jadi ada Onco di sini. Selamat datang, Onco. Sekali lagi, shalom. Tentunya katong panjatkan puji dan syukur kepada Tuhan Yesus, karena Tuhan Yesus pung bae, Tuhan Yesus pung sayang, katong boleh ada sampai saat ini, dan katong boleh bakumpul di sini, itu bukan semua karena katong pung mampu, katong pung kuat, tetapi semua itu karena Tuhan Yesus pung bae bagi katong. Bapak Ibu basudara sekalian, tahun ini Alane Ulualu sangat bangga. Kenapa? Karena pengurus SMU Pala Aloi Kota Sorong serta basudara SMU Pala Aloi Kota Sorong semua percaya pengurus, bukan pengurus, apa, ya, pemuda-pemudi Alane Ulualu se-Kota Sorong untuk menjadi panitia. Dan Bapak Ibu, untuk Bapak Ibu ketahui, selama katong dibentuk, katong dilantik menjadi panitia, katong ada dalam suka dan duka. Terutama katong ada duka, katong punya teman panitia juga, Usi Like Sohilait, Usi Like Sohilait Sipahelut, dipanggil pulang ke rumah Bapa di surga. Tapi katong yakin dan percaya saat ini Usi Like sedang bahagia bersama Tuhan Yesus di surga. Bapak Ibu serta basudara yang Tuhan Yesus kasihi, karena Tuhan pung bae, katong bisa mendapat dana yang cukup untuk membiayai perayaan Natal dan ulang tahun SMU Pala Aloi di saat ini. Adapun dana yang kami peroleh, pertama, kami melakukan penjualan waji. Yang kedua, kami melakukan penjualan acar dan ikan saus. Ketiga, kami melakukan lotre berhadiah. Keempat, kami melakukan penjualan ketupat. Kelima, kami melakukan basar dada tuna dan ayam lalapan. Keenam, ada sumbangan-sumbangan dari Bapak Ibu Persekutuan SMU Pala Aloi. Maaf, di sini beta seng bisa sebut mereka punya nama. Cuma katong panitia selalu berdoa, Tuhan Yesus selalu limpahkan berkat yang melimpah bagi Bapak Ibu yang sudah membantu kami dengan dana. Bapak Ibu Persekutuan SMU Pala Aloi yang Tuhan Yesus kasihi, mewakili panitia Natal, beta mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada orang tatua serta kaka ade semua yang sudah mendukung dan membantu katong dalam segala hal maupun pikiran dan juga materi-materi yang sudah diberikan kepada kami. Tuhan Yesus senantiasa memberkati basudara semua dengan berkat yang melimpah. Mewakili panitia juga, beta mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada salah kata, sikap yang menyinggung perasaan Bapak Ibu basudara semua, dari awal katong mulai lantik sampai dengan saat malam ini. Sekali lagi, beta mohon maaf supaya katong bisa masuk, katong bisa sama-sama merayakan hari baik ini deng penuh sukacita. Bapak Ibu, selama ini beta belum pernah lia tema Natal tadi, MC baca tema Natal, "Marilah sekarang kita pergi ke Betlehem." Ini kalo orang Alang bilang, "Ene ke Betlehem." Mari katong siapkan katong pung diri untuk beribadah bersama-sama memuji Tuhan di hari bahagia ini, supaya Tuhan Yesus memberkati katong semua. Sekali lagi, Syalom. Bapak Ibu, selamat malam, Syalom. Yang beta hormati dan kasihi Bapak Pendeta Sabrani, Bapak Ketua, Bapak Penasihat, Bapak Mon, Bapak Puce, tapi juga orang tua terkasih kami, Bapak Leles Siwalete yang hadir bersama-sama dengan kita di malam hari ini. Bapak Neles ini kita pung guru dulu di Alang. Ya. Waktu beliau mengajar saya di kelas 3 SMP. Ya, Pak Neles, ya. Lalu, basudara semua, Ketua SW Palaloi Cabang Kabupaten Sorong, dan semua adik kaka, anak-anak, bahkan cucu-cucu yang beta kasihi dalam Tuhan Yesus Kristus. Di malam hari ini kita bersukacita karena Tuhan berkenan memimpin dan menuntun kita lewat tahun 2024 sampai dengan saat ini. Meskipun dalam suasana ada susah, ada senang, tapi campur tangan Tuhan itu senantiasa selalu kami rasakan sebagai anak-anak negeri Alang di tanah rantau, khususnya di Kota Sorong dan Kabupaten Sorong, bahkan Kabupaten Sorong Selatan yang ada persekutuan SW Palaloi di sana. Mari kita mensyukuri segala berkat dan campur tangan Tuhan ini. Karena Tuhan adalah indah dan Dia membuat sesuatu yang baik bagi kita. Di saat ini kita boleh merayakan Natal, Perhimpunan Warga Alang SW Palaloi Kota Sorong, yang disponsori oleh panitia tadi. Terima kasih adik-adik panitia, anak-anakku yang sudah bekerja keras dalam rangka mensukseskan Natal di tahun 2022 ini. Adik-adik panitia ini adalah pemuda Alan Euro 8. Ya, mungkin ada yang tahu, tapi ada juga yang belum tahu. Jadi, tadi laporan ketua panitia sungguh luar biasa. Mereka sukses dalam melaksanakan ibadah ini. Memang saat ini kita sedikit karena cuaca yang kurang menyenangkan. Tadi jam 6 sore sudah turun hujan sampai saat ini. Jadi, meskipun demikian, kita harus mensyukuri berkat dan campur tangan Tuhan ini. Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian yang beta kasihi dalam Tuhan Yesus Kristus, saat ini kita sekaligus mengucap syukur karena usia Perhimpunan Warga Alang Kota Sorong, SW Palaloi Kota Sorong berusia 42 tahun. 42 tahun itu orang sudah dewasa. Ya, sudah dewasa. Dan bagaimana kita dengan kedewasaan organisasi ini, kita sebagai anak-anak negeri harus bersatu. Beta selalu ikut kegiatan-kegiatan, tapi kadang-kadang katong anak-anak negeri ini kurang ada persekutuan. Setiap minggu katong ibadah, Tercatat di Kota Sorong ini paling banyak orang Alang. Tapi dalam ibadah Minggu, setiap minggu, ya paling di bawah 100 orang. Ini perlu kita lihat ke depan, supaya nilai persekutuan anak-anak negeri Alang di rantau ini perlu dipupuk, dibina. Katong kuat, katong satu karena katong kuat. Kalau katong tidak satu, jelas katong tidak kuat. Ya. Ini perlu kita catat dalam kehidupan persekutuan. Di persekutuan ini anak-anak Alang majelis jemaat terlalu banyak. Tapi peran mereka juga harus ada dalam persekutuan. Ya. Jangan ada jadwal pimpin ibadah baru datang. Itu kurang bagus. Saya perhatikan sekali. Kalau dapat jadwal baru datang pimpin, habis itu hilang. Mari kita bina persekutuan ini dengan baik. Ke depan kita lebih baik lagi. Kita di tanah Papua ini bukan sedikit orang Alang. Ada sekitar 1.000 kepala keluarga. Bukan sedikit. 1.000 kepala keluarga paling sedikit itu 4.000 jiwa. Bapak Ibu bayangkan itu. Dan di tanah Papua ini persekutuan Alang itu ada sekitar delapan cabang. Jadi kita luar biasa orang Alang di tanah Papua ini. Mengapa demikian? Karena kita punya orang tua sudah merintis jalan itu. Orang tua-orang tua kita tuh merintis jalan itu lewat pelayanan mereka. Mereka mengabdi sebagai penginjil. Mereka mengabdi sebagai guru sekolah. Dulu, zaman dulu itu penginjil langsung jadi guru sekolah. Ya. Jadi pengabdian mereka itu yang tercatat. Termasuk di dalamnya salah satu pendiri Gereja Kristen Injili di tanah Papua adalah Pendeta Frans Suae. Bapak Ibu sekalian, saya cerita ini supaya kita resapi apa itu persekutuan. Beliau sampai meninggal tidak punya rumah. Tapi anak cucu beliau semuanya berhasil di tanah Papua ini, sampai dengan Jakarta sana. Tolong catat itu. Kalau kita melayani dengan baik di tanah ini, kita akan mendapat berkat tujuh turunan. Tapi kita melayani dengan tidak baik, berkat itu akan lari daripada kehidupan kita. Supaya ade-ade, anak-anakku, marilah kita bersatu dalam Tuhan. Melayani itu penting. Meskipun kita tugas banyak, tapi luangkan waktu untuk Tuhan dalam pelayanan. Luangkan waktu untuk persekutuan dengan Tuhan. Karena jerih payah kalian tidak akan sia-sia. Itu yang mungkin saya dapat memberikan sedikit kesan dan pesan Natal di malam hari ini. Menjadi acuan bagi kita sekalian untuk bagaimana menata hidup ini ke depan. Apalagi anak-anak muda, katorang yang sudah tua-tua ini, besok lai sudah afker. Tapi ke depan anak-anak muda ini lebih daripada kita. Ya. Saya percaya anak-anak muda kita harus kuat. Kita dalam persekutuan SDA Palaro itu harus kuat dan bersatu. Karena lewat persekutuan itu, kita akan kuat dalam segala hal. Mari mengakhiri sambutan saya, saya mengajak kita semua untuk melihat ke depan persekutuan ini dengan baik dan camkan bahwa tema kita, tema sentral PGI, marilah sekarang kita pergi ke Betlehem. Kata pergi itu adalah pengutusan. Pergi ke Betlehem itu adalah tugas pengutusan. Kita semua mendapat tugas pengutusan itu selaku anak-anak Tuhan untuk menjadi terang, lilin yang menerangi dunia kegelapan, supaya orang lain melihat kita suatu cahaya kehidupan dalam hidup kita. Atas nama selaku koordinator wilayah, saya menyampaikan selamat Natal dan menyongsong tahun baru. Tuhan Yesus memberkati kita sekalian. Shalom. Kita berikan aplaus kepada Bapak Korwil kita. Baik, Bapak Ibu, saudara-saudari yang diberkati Tuhan, kita akan ada bersama dalam ibadah. Untuk itu, mari kita siapkan hati dan pikiran kita untuk sama-sama kita masuk dalam ibadah perayaan Natal sekaligus syukur hari ulang tahun Persekutuan SDO Palaloi yang ke-42 tahun. Shalom. Selamat malam, Bapak Ibu warga Perhimpunan SDO Palaloi Kota Sorong yang diberkati Tuhan. Apa kabar malam ini? Bolehkah Bapak Ibu memberikan sebuah senyuman yang paling indah untuk Bapak Ibu, basudara yang ada di samping kiri kanan dan katakan, "Tuhan Yesus itu paling baik"? Puji Tuhan, danke banya Bapak Ibu basudara. Kita akan mulai ibadah perayaan Natal Perhimpunan Warga Allah SDO Palaloi Kota Sorong, tetapi di malam hari ini juga kita akan ada dalam syukur hari ulang tahun ke-42 Perhimpunan Warga Allah SDO Palaloi Kota Sorong. Saya mengundang Bapak Ibu basudara dipersilakan berdiri. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepada-Nya. Kita akan angkat pujian bersama dari 2 Sahabat Lama 118 ayatnya yang pertama dan ayatnya yang kedua. Ini beta, SDO Palaloi. Taong 1622, 402 tahun yang lalu, berita keselamatan itu dikabarkan di atas negeri Hina Alani. Katong pung leluhur tarima Kristus Tuhan sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Apa yang dong su tabur 402 tahun yang lalu, kini akang su jadi bua-bua berkat par katong di sini. Dan di sini, di kota ini, karna kasih Tuhan Yesus Kristus, 42 tahun katong dirangkul dalam sebuah ikatan, ikatan Perhimpunan SDO Palaloi. Dan karna Antua pung kasih dan sayang, serta Antua pung penyertaan par katong samua, beta cuma mo bilang, danke banya lai Tuhan Yesus su sertai katong salama 42 tahun ini. Danke banya Tuhan Yesus. Danke banya Tuhan Yesus. Danke lai. menaungi hati-hati kita, dan menyertai kita semua yang bersekutu kepada-Nya. Damai sejahtera Allah dalam Kristus Tuhan memberkati kita sekalian. Amin. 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 Haleluya. Marilah kita mendengarkan pesan Tuhan yang terdapat dalam kitab Pertama Tawarikh pasal 29, ayatnya yang ke-10 hingga ayatnya yang ke-13. Beginilah bunyi firman Tuhan. Nyanyian pujian Daud. Lalu Daud memuji Tuhan di depan mata segenap jemaah itu. Berkatalah Daud, "Terpujilah Engkau, ya Tuhan, Allahnya bapa kami Israel, dari selama-lamanya sampai selama-lamanya. Ya Tuhan, punya-Mulah kebesaran dan kejayaan, kehormatan, kemasyhuran, dan keagungan. Ya, segala-galanya yang ada di langit dan di bumi, ya Tuhan. Punya-Mulah kerajaan dan Engkau yang tertinggi itu melebihi segala-galanya sebagai kepala. Sebab kekayaan dan kemuliaan berasal daripada-Mu, dan Engkaulah yang berkuasa atas segala-galanya. Dalam tangan-Mulah kekuatan dan kejayaan, dalam tangan-Mulah kuasa membesarkan dan mengokohkan segala-galanya. Sekarang, ya Allah kami, kami bersyukur kepada-Mu dan memuji nama-Mu yang agung itu." Kita angkat pujian bersama dari 2 Sahabat Lama 221 ayat yang pertama dan ayatnya yang kedua. seng bae par katong pung hidop. panjang, bentuk daripada katong pung kerendahan hati. Tuhan Yesus Putra Natal inginkan katong samua untuk terus bajalang mewujudkan pelayanan yang penuh kasih untuk samua ana cucu Wina Alane di sini, di kota Sorong ini. Manian itang deng kain pikol adalah simbol penyerahan diri par Tuhan Yesus. Tagal akang, tagal dong pung sombayang, beta deng ale, katong samua su sukses karna orang. Dangke banya par katong pung orang tatua yang su bangun ini persekutuan di Sopalaloi. Dangke banya par dong pung juang su menjaga ikatan ini sampai hari ini. Tuhan Yesus, dangke banya Tuhan Yesus, dangke lai Tuhan Yesus su jaga katong samua. Bapak Ibu basudara yang diberkati Tuhan, kita akan ada bersama dalam Mazmur puji-pujian. Dan Mazmur puji-pujian kita di malam hari ini terdapat dalam Mazmur 119, ayatnya yang ke-169 hingga ayatnya yang ke-176. Dengan teknis pembacaan yang pertama pria akan membacakan dan yang berikutnya wanita. Silakan yang merasa diri pria. Biarlah penderitaan sampai kepada mata-Mu, ya Tuhan. Berilah aku pengertian sesuai dengan firman. Biarlah permohonanku datang ke hadapan-Mu, lepaskanlah aku sesuai dengan janji. Biarlah bibirku mengucap puji-pujian, sebab Engkau mengajarkan ketetapan kepadaku. Biarlah lidahku menyanyikan janji-Mu, sebab segala perintah-Mu benar. Biarlah tangan-Mu menjadi pertolonganku, sebab aku memilih titah-titah-Mu. Aku rindu kepada keselamatan daripada-Mu, ya Tuhan, dan Taurat-Mu menjadi kesukaanku. Biarlah jiwaku hidup supaya memuji-muji Engkau, dan biarlah hukum-hukum-Mu menolong aku. Aku sesat seperti domba yang hilang. Carilah hamba-Mu ini, sebab perintah-perintah-Mu tidak kulupakan. Kita angkat pujian bersama. Di malam perayaan Natal ini, marilah kita menghadap Tuhan dan kita mengaku dosa kita kepada Tuhan secara bersama-sama. Beta banya salah, beta seng pernah bersyukur atas apa yang Tuhan Yesus su berikan par beta. Saat beta su kaya, su banya kepeng, beta jadi sombong, angkuh, dan serakah. Saat beta sodara datang minta tolong karna dia ada susah, beta usir dia. Beta bilang beta seng kanal dia. Deng ada banyak lai salah yang beta biking selama ini. Tagal itu, kini beta minta ampung banya-banya dari Tuhan Yesus. Tuhan Yesus mau ubah beta pung hidup ini. Jadikan beta sebagai manusia yang hidup penuh kasih, supaya beta bisa selalu mengasihi orang lain. Layakkanlah hatiku menyambut-Mu, Tuhan. Seperti emas minyak dan mur, biar hidupku berkenan pada-Mu. Sebab Natal tak akan berarti tanpa kasih-Mu lahir di hatiku. Hanya bersama-Mu, Yesus, ku Dengan penuh hormat kami mempersilakan Bapak Koordinator Wilayah Perhimpunan SDO Palaloi Kota Sorong untuk membakar lilin Natal yang pertama. Pembakaran lilin yang kedua, dengan hormat kami mempersilakan Bapak Penasihat Perhimpunan Warga Allah SDO Palaloi Kota Sorong, Bapak Mons Lalihan. Pembakaran lilin yang ketiga, dengan penuh hormat kami mempersilakan hamba Tuhan, kami sebut dengan kasih Bapak Pendeta Stevi Sepuluh. Pembakaran lilin yang keempat, kami mengundang dengan hormat Ketua SDO Palaloi Kota Sorong. Pembakaran lilin yang kelima, dengan hormat kami mengundang Ketua SDO Palaloi Kabupaten Sorong. Pembakaran lilin yang keenam, dengan hormat kami mengundang Ketua Ikatan Silalatung. Atau yang mewakili Ikatan Silalatung. Pembakaran lilin yang keenam akan dinyalakan oleh Ketua Ikatan Hatu atau yang mewakili. Pembakaran lilin yang selanjutnya kami mengundang dengan hormat Ketua Ikatan Liliboy atau yang mewakili. Pembakaran lilin yang selanjutnya, dengan penuh hormat kami mengundang Ketua Ikatan Negeri Lima. Atau yang Perwakilan basudara Alane dari Sorong Selatan. Pembakar lilin yang berikutnya kami mengundang dengan hormat Ketua Alane Ulualu Kota Sorong atau yang mewakili. Kami mengundang Bu Ongen Ralahalu untuk membakar lilin selanjutnya. Pembakaran lilin yang berikutnya dengan hormat kami mengundang Ketua PKPA Kota Sorong atau yang mewakili. Pembakaran lilin yang selanjutnya dengan hormat kami mengundang perwakilan basudara dari Uraur, Mama Oke Sohilait, kami persilakan. Pembakaran lilin yang selanjutnya dengan hormat kami mengundang perwakilan basudara dari Alang Asaudi. Kepada Bapak Wempati, kami persilakan. Pembakaran lilin yang berikutnya dengan hormat kami mengundang perwakilan basudara dari Hato Alang. Kepada Onco Handri, kami persilakan. Pembakaran lilin yang selanjutnya dengan hormat kami mengundang Ketua Panitia Natal STO Palaloi tahun 2024, Bu Esther Sabanda. Pembakaran lilin yang selanjutnya dengan penuh kasih, kami mengundang katong pung orang tatua, karena ada tiga lilin yang kosong. Orang tua yang pertama kami undang dengan kasih, Mama Yospati. jua katong pung orang tatua, Bapa Buce Pelasuna. Dan pembakaran lilin yang terakhir, dengan penuh hormat kami mengundang Bapa Pembina dan Penasihat Alani Uluwalu, Bapa Agus Lalehata. Bintang timur yang terang, bawa kabar bahagia bagi yang percaya. Dia telah kasih Allah Bapa untuk menebus dosa manusia. Di kandang domba yang lemah, lahirlah Raja atas segala raja. Dia Putra Natal yang suci, datang ke dunia bawa kedamaian. Syalom, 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 syalom bagi dunia. Selamat, selamat, selamat datang, saudara seiman. cucu Persekutuan Eusebio Palaloi, tibalah saatnya katong baca bagian kebenaran firman Tuhan yang hendak ditabur dalam acara hari jadi tambah tahun usia Persekutuan Eusebio Palaloi yang ke-42 dalam nuansa hati yang pono deng sukacita, menyambut Tete Manis datang mangente negeri Hina Alani. Lukas pasal 2 ayat yang pertama hingga ayat yang ke-20, yang akang jadi kekuatan basar dalam isi kamboti yang basudara dong su taru sebagai batu pengalasan perjalanan kehidupan persekutuan ini di taong-taong yang akan datang dalam keterkaitan dengan hidup orang sudara di atas orang pung badan tanah. Sebelum beta sombayang, beta minta kasi kuat ini sadiki jua, kasi kuat beta pung volume. Mari Bapa Ibu basudara, katong sombayang. Tete Manis di dalam sorga, satu kata yang beta mo bilang par Tuhan dalam suasana sukacita hati, tetapi juga dalam persekutuan yang su datang berhimpun dalam paramponang sekutu-sekutu keluarga basar Eusebio Palaloi, dalam rasa hati yang sanang tambah taong usia, tetapi juga dalam batu pengalasan perjalanan sambut Tete Manis datang mangente dalam negeri basar Hina Alani. Anana cucu, generasi Tuhan, orang tatua, sudara basudara, ipar deng kunyadu, teristimewa katong yang ada di orang pung badan tanah, Sorong Raya, kota kabupaten. Bapa, di dalam nama Yesus, maka oleh dan sebab itu, beta minta kalo boleh talapas samua mata rante dosa, kekurangan, kajahatan, kelemahan, tetapi juga segala rasa iri hati, cemburu, dengki, bahkan deng hati lombo-lombo beta minta par Tuhan, segala kuatir hilang lenyap, sarong pakeang dosa itu talapas di dalam nama Yesus. Supaya Taurat yang su tabuka, tapampang di katong pung muka, yang hendak beta baca ini, Tuhan, ini benar-benar menjadi kekuatan besar. Bukang cuma tentang galombang yang kuat pica di ujong tanjong alam, tetapi ini menjadi kekuatan besar par mata-mata kaki anana cucu negeri Hina Alane, tetapi juga generasi Alane Rualu untuk bisa menerima, tetapi juga sambut Tete Manis datang dalam katong pung hidop. Ini beta pung sombayang, sambut firman yang hidup karena Kristus Yesus hidup. Amin. Lukas pasal 2 ayat yang pertama hingga ayat yang ke-20 di bawah berikut. Kelahiran Yesus. Pada waktu itu, Kaisar Agustus mengeluarkan suatu perintah menyuruh mendaftarkan semua orang di seluruh dunia. Inilah pendaftaran yang pertama kali diadakan sewaktu Kirenius menjadi wali negeri di Siria. Maka pergilah semua orang mendaftarkan diri masing-masing di kota sendiri. Demikian juga Yusuf pergi dari kota Nazaret di Galilea ke Yudea, ke kota Daud yang bernama Betlehem, karena ia berasal dari keluarga dan keturunan Daud, supaya didaftarkan bersama-sama dengan Maria, tunangannya, yang sedang mengandung. Ketika mereka di situ, tibalah waktunya bagi Maria untuk bersalin, dan ia melahirkan seorang anak laki-laki, anaknya yang sulung, lalu dibungkusnya dengan lampin dan dibaringkannya di dalam palungan, karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Di daerah itu ada gembala-gembala yang tinggal di padang menjaga kawanan ternak mereka pada waktu malam. Tiba-tiba berdirilah seorang malaikat Tuhan di dekat mereka, dan kemuliaan Tuhan bersinar meliputi mereka, dan mereka sangat ketakutan. Lalu kata malaikat itu kepada mereka, "Jangan takut, sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Hari ini telah lahir bagimu Juru Selamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud. Dan inilah tandanya bagimu, kamu akan menjumpai seorang bayi dibungkus dengan lampin dan terbaring di dalam palungan." Dan tiba-tiba tampaklah bersama-sama dengan malaikat itu sejumlah besar bala tentara sorgawi yang memuji Allah, katanya, "Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepada-Nya." Setelah malaikat-malaikat itu meninggalkan mereka dan kembali ke sorga, gembala-gembala itu berkata seorang kepada yang lain, "Marilah kita pergi ke Betlehem untuk melihat apa yang terjadi di sana, seperti yang diberitahukan Tuhan kepada kita." Lalu mereka cepat-cepat berangkat dan menjumpai Maria dan Yusuf dan bayi itu yang sedang berbaring di dalam palungan. Dan ketika mereka melihatnya, mereka memberitahukan apa yang telah dikatakan kepada mereka tentang anak itu. Dan semua orang yang mendengarnya heran tentang apa yang dikatakan gembala-gembala itu kepada mereka. Tetapi Maria menyimpan segala perkara itu di dalam hatinya dan merenungkannya. Maka kembalilah gembala-gembala itu sambil memuji Tuhan dan memuliakan Allah karena segala sesuatu yang mereka dengar dan mereka lihat, semuanya sesuai dengan apa yang telah dikatakan kepada mereka. Demikian jauh pembacaan firman Tuhan bagi kita sekalian. Bapak, Ibu, basudara sekalian, untuk mengaminkan akan bagian pembacaan firman Tuhan di saat ini, beta dengan segala kerendahan hati dan penuh kasih memberikan kesempatan kepada vokal grup Jisrael memuji Tuhan dengan kidung pujian yang antua dong su kasi siap. Ya Tuhan, ya Allahku, dengan apakah kubalas kasih-Mu? Karena segenap umurku ada dalam tangan-Mu, karena aku su Natal lai kombali. Pohong trang su manyala lai kombali. Babou Bruder Sageru dari jiku-jiku tiris-tiris rumah. Orang tatua deng basudara, dong samua lai kasi inga-inga lai. Kasi inga ana-ana cucu. Hari kajadiang ni akang su dekat. Negeri-negeri su mulai manyapu kintal, su mulai sika lumu-lumu, barsi, barsi paskali. Samua orang dari Jazirah, dari Paralei, Paraupu, Paralatu, Parakapitang, tapi sampe jua deng hulubalang-hulubalang, samua lai kasi-kasi inga lai. Oe, jang kakarasang! Tete Manis mo datang. Mangarti tuju par sapa? Kamboti ada di muka ni. Kamboti itu to, aer mata. Kamboti itu to, karingat dara. Kamboti itu to, nafas. Beta pung khotbah panjang. Beta su kasi siap. Tapi beta tantang beta pung jiwa sebagai ana-ana cucu negeri adat yang mangente orang tatua di bibir pante Tanjung Alam. Dong masih inga orang tatua ka seng? Natal itu biasa. Tiap taong orang biking Natal, tiap taong orang baku taru sapa pung lampu bagus. Dong mo tau satu tentang carita Alkitab hari ini? Maria parampuang hina. Sampe api su manyala model bagitu tu, hokmat orang tatua su jatuh. Ada amin ka, Bapa Natan? Beta carita deng sadiki aer balele di jiku beta pung mata. Kalo cuma carita Natal, ale sapa? Beta sapa? Se pung lampu seng bagus mo. Se seng ada pakeang baru mo. Januari sampe Desember carita mati. Karna cuma Natal. Orang datang biking muka parlente-parlente di muka Tuhan. Beta pung sombayang, kalo boleh jang ujang ka, la basudara dong datang banya-banya biking pono negeri. Ini bukan carita Natal. Ini su maso deng carita negeri. Beta sambut Bapa Nathan pung carita tadi. Kalo ana-ana cucu negeri hina Alani tau diri, bukan cuma carita Alani Orowalu yang biking acara. Ini hari 1000 KK, 4000 manusia. Besok beta anggota dewan, to Bapa Nathan. Karna musti pono sampe di jalang-jalang. Lalu dong di mana? Maria, parampuang hina, dia tau diri. Hidup cuma deng sengsara di bawah penindasan bangsa Romawi. Tapi Tete Manis pake dia luar biasa. Dia hamil Bapa Raja. Dia hamil Juru Slamat. Dia hamil Upu Ana Hatana, Yesus Kristus. Basudara, kalo cuma mau bersaing tagal Natal, kasiang. Nganga kambot itu, lalu pulang nganga kaca. Basudara, katong pung orang tatua piara katong deng kasiang-kasiang. Tate dalam paner-paner pohong. Pagi, siang, deng malam, cuma deng sombayang. Lalu mo tunju sombong di orang pung negeri. Tar pake. Nganga kambot itu. La rabe dada nganga diri. Carita Natal kali ini paling saki. Khusus par orang yang mangarti tentang saki. Nganga jao-jao, baca jao-jao, mangarti akang jao-jao. Kalo su mangarti akang, nganga kamboti. Ingatang, katong bukang sapa-sapa. Beta mo bilang satu kali lai, ingatang, katong bukang sapa-sapa. Beta kira dong mangarti di bagian ini. Lalu kalo mo pegang prinsip ale sapa beta sapa, ancor. Ini ada di bagian pergumulan paling berat. Samua pandeta-pandeta yang pake tali pinggang deng kaeng salele mangarti jao-jao. Basudara e, dong ada bae-bae? Jawab beta dong, dong ada bae-bae? Seng, dong seng bae-bae. Sapa yang bilang kata dong bae-bae? Katong carita batu badaong apa ni? Dong seng bae-bae. Karna beta jua seng bae-bae. Beta su raba akang jao. Dan itu pasti jadi. Natal ini par Hina Alane atas nama Ina Luhu Sirimau Le Timur Soya. Beta catatkan pegangan kuat dalam kamboti par basudara pulang nanti. Ingatang, jang laeng buang laeng, karna katong ni orang seng punya. Katong manusia dari baner-baner pohong. Katong manusia deng kuku tangang, kuku kaki, pono deng tana, tana itam. Garu, par cabu isi pung bini par ana cucu hidop. Tapi di dalam hidop yang berasal dari sebuah kehinaan, Maria su jadi bukti. Allah Bapa di sorga pake dia luar biasa par jadi saluran keselamatan Bapa Ibu basudara deng beta. Pasang terakhir. Rasa panjang keluar. Pasang terakhir firman Tuhan hari ini. Beta seng akan buang ale, dan beta harap ale jang buang beta. Tete manis deng tangang pono berkat. Turung manta-manta polo ale deng beta. Kamboti bukang cuma kamboti. Kamboti itu nafas. Tiap hari, Pandeta Stevie Sapeno pasti tulis tentang kamboti. Akang su ada di muka Bapa Ibu Sodara deng beta. Maka tugas Bapa Ibu Sodara deng beta, hala. Bapa Buce tau kata hala? Bataria akang par beta kuat-kuat to Bapa Buce jua, atau Bapa Mon ka, jang mangarti kata hala. Hala tu apa? Pikol! Dan kamboti ini pikulan katong samua. Amin. Sama-sama katong mo kasi Tete Manis pung bagian dalam isi kapoti kehidupan lewat pengucapan syukur, bagaimana Tuhan jaga 42 taong persekutuan SU Palaloi Sorong Raya, tetapi juga bagaimana Tuhan pung bae mangente katong di hari Natal yang cukup bahagia dalam persekutuan SU Palaloi hari ini, dan mengiringi persembahan syukur katong samua dalam dulang kehidupan, katong manyanyi Kidung Jemaat nomor 99, bait pertama dan seterusnya mengiringi persembahan syukur kita. Kita sorga bergema, lahir Raja mulia. Kiri kanan. Yesus sayang ko, Yesus sayang ko, Yesus sayang sa, Yesus sayang torang samua. Yesus sayang ko, Yesus sayang sa, Yesus sayang ko. Sekali lagi, Yesus sayang ko, Yesus sayang ko, Yesus sayang sa, Yesus sayang torang samua. Yesus sayang ko, Yesus sayang sa, Yesus sayang ko. Sekali lagi. Yesus sayang ko, Yesus sayang sa, Yesus sayang torang samua.